¡Qué payasada, de veras, Dígame, amiga, la mata viejita. Qué bonita se ve la mata viejita. Y esta niña baila y se mueve así. Ahora sí vienen los grandotes. Me toca a ti, Mami. Y este niño baila y se mueve así. Espérate. Es que no ve nada. A ver, hijo, espérate. ¿Sabes bailar? Parece que le dije Garrocho, no hay problema. ¿Sabes bailar? Así déjalo. Vente para acá tú sí póntela, tú sí te ves guapa. Y esta niña baila y se mueve así. ¡Vámonos! No como otros. Ahora, Néstor. Está bien. ¿Lista? Entonces creo que ya no respira. Quítense la máscara, mis amores, porque sí está haciendo mucho frío. Ahora sí. Baila tú. No me digas quién te enseñó a bailar. Tu mamá. Cuando estaba lavando. Así. Muy bien, hágase para atrás, mi amor. Le toca al cachero. Bueno. Baila Saúl. Y Saúl baila y se mueve. Así. ¡Apláudale! Algo que está bien. Un aplauso para Saúl. Esto, vas tú, hija. ¡Una lucha payasa! Aquí en medio, mira. Aquí, ya, eso. Y esa niña baila y se mueve. Para ayudarle, ¿no? Y esta niña baila y se mueve así. No es gente lo que va a quedar. Y se ve. Vamos a ver. ¿A quién? ¿Quieres que te dé un chance de bailar? Sí. Nada más que... Este sí. A ver, aplausos para esta niña. Para esta niña. Para esta niña. Ya nos ganaron ustedes, pasen los lugares, mi amor. Agolpinando el ala. Para esta niña. Para esta niña. Para esa niña. Para esa niña. Para esa niña. Para el galán. Para esta señorita.
diabética. Mire, ya se cayó tu cabeza. Y voltea a ver, ¿sabes qué rato? No, Saúl, tú eres de los que vas ganando, ¿sale? Ahora, les vamos a poner otro ritmo. Pásale, Saúl. ¿Tú, mija? Eso. Ya no aguanta el calor. Y estos niños, si tú bailas mejor que ella, Saúl, tú ganas. Si tú bailas, ¿sí? Muy bien. Y estos niños bailan y se mueven. Ah, espérate, para que te agarres a los dos. Vete para acá, tú, chico. Ahí está. Y estos niños bailan y se mueven. Así, vámonos. Hay dos que están bailando bien. ¡Y no más! A ver. Yo vi dos que bailaron bien. Ustedes deciden. Aplausos para esta niña. Para Saúl. Para esta niña. Te quiero hacer una pregunta. ¿Tú eres de la familia? Fíjate. Aplauso para Saúl. ¿Para esta niña? ¿Para esta niña? ¿Sí notaste la diferencia? Ahí será para la otra niña. Mira, cuando me invites, tú vas a ganar, ¿eh? ¿Qué pasó, mi Saúl? ¿Cómo estamos? Bien. ¿Qué se siente haber ganado? Un premio. Oye, ¿pero lo quieres compartir? Sí. Un aplauso para Saúl. Ya, mi amor, como dijo Saúl que sí quería compartirlo, tú bailaste si tuviste más aplausos. Fuerte el aplauso. Saúl. Eso.